rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 521. Uluk nanain, ha'u hakarak kumprimenta ita-boot sira iha ne'ebé de'it ita ida-idak iha ba. Na'i Maromak ninia grasa no nia domin tomak horik iha ita-nia moris loroloron nian. Ha'u konvida ita ida-idak atu haklean liután reflesaun badak ida-ne'e kona-ba família mak sentru moris nian ba dahuluk, no fatin domin ida loloos hodi bele transmite fiar sarani. Ha'u sei husik hela ba ita-boot sira reflesaun ida-ne'e ho pontus tolu ne'ebé importante tebes. Uniaun familiár, amor familiár no felisidade. Ida-ne'e mak formasaun bázika privilejiadu boot ida ba ita hotu de'it. Ha'u atu ko'alia ba ita nu'udar timoroan ne'ebé iha família, harii uma-kain no hela iha ita-nia rain rasik. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita ko'alia kona-ba família, ita tenke koñese didi'ak ita-nia família ne'e oinsá. Ita tenke hanoin pozitivu. Ho fuan moos, matan nakloke no matan pozitivu nian, atu hatama an ba ita ida-idak ninia família. Ha'u husu atu ita la halo komparasaun família ida ne'ebé mak di'ak liu no família ida ne'ebé mak la di'ak. La iha ida-ne'e. La'ós família riku no la'ós família kiak. Ita ko'alia kona-ba família timoroan, família sarani ida loloos. Aprende atu respeitu malu, haksolok hamutuk, la haree ba númeru, família boot ka ki'ik, la'ós osan ka podér. Ita mós bele haree ba ita-nia kostume sira, kostume moris nian. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita ko'alia kona-ba kostume família nian, ita mós haree ba ita-nia kultura moris loroloron nian nu'udar timoroan. Iha família ita aprende atu han hamutuk, reza hamutuk, pasiar hamutuk, to'o bá vizita ema seluk, belun sira ka ita-nia família rasik. Inan, aman ho oan sira. Ida-ne'e mak família, uma-kain ida. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ita fila fali de'it ba ita-nia família, ita-boot nia família, ha'u-nia família. Família moris iha domin nia laran, iha armonia nia laran, ou família ne'ebé iha problemas oioin. Ida-ne'e purifikasaun ida ba ita-nia moris, transformasaun da vida, konversaun. Ita rona problema sira hanesan família destrosada, família ne'ebé divórsiu, família ne'ebé hasoru problema ho abortus nian, no mós família ne'ebé hasoru problema hodi husik malu, no lakohi rona malu, no lakohi hela hamutuk. Inan, aman ho oan sira presiza fó atensaun ba ida-ne'e. Presiza atu perdua malu, simu malu no komprende malu di'ak liután. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita nakonu ho valores sira nu'udar família, ita hahú moris iha edukasaun di'ak ida, iha formasaun umana, hatene simu no fó. Inan-aman sira sei fó ezemplu ba malu. Tenke iha relasaun di'ak, ambiente konfiansa, liberdade no haksolok. Ha'u husu ba ita-boot sira iha momentu ne'e. Ita-boot sira ida-idak, iha uma laran, iha uma-kain ida-idak. Ita-boot sira sente feliz da vida? Feen rona la'en, la'en rona feen, feen kaben hadomi la'en kaben. Ita-boot sira hadomi oan sira? Oan sira rona inan-aman ninia hanorin? Oan sira iha delikadeza, hatene respeita, no halo tuir saida mak inan-aman sira husik hela ba? Ha'u konvida fila fali ita-boot sira, inan ho aman, kazál ida-idak, família ida-idak, renova an ba. Hanoin fila fali ita-boot sira-nia lia promete, lia hakotu ne'ebé ita-boot sira hato'o wainhira simu sakramentu kaben. Ida-ne'e importante tebes. Grasa Maromak nian sei la husik ita-boot sira atu la'o ida-idak nian, ba ida-idak tuir ninia hakarak rasik. Ikusmai, ha'u hakarak konvida dala ida tan. Hanoin ba liafuan ne'ebé Santu Padre Papa Francisco husik hela mai ita ida-idak, liuliu ba família sira. Santu Padre Papa Francisco dehan nune'e: Família mak fonte ba fraternidade. Tan ne'e iha fundamentu no iha dalan primordiál ba dame no domin. Tan ne'e mak sei hakiak vokasaun foun hodi kontajia ba mundu ho domin ida loloos. Iha ai-hun família nia mahon, iha mahein ida unidade nian. Tenke kuidadu didi'ak no proteje ita-boot sira-nia família. Ita-boot nia família rasik, ha'u-nia família, ita hotu nia família, família uma-kain Timor ninian. Abensoada semana, hakuak boot ba ita-boot sira-nia família. Viva família Timor nian, no imita ba família Nazaré, Maria, José no Jesus.